Rre ẹvbo ebo eso rre Nigeria, ni iwinna ẹre wa mu ọbu sẹ, cause iwinna ẹre ghi rrọọ. Wa la wo wo, wa gbe rẹn ivbọ. Ne ẹbọ ne uwa ma ọkpa eva ne ya de yan wa, wa la wo wo, imẹ viọ igue ye otọ rhunmwuda ọghomwẹ wa ya khin. Ọghomwẹ wa ya khin, ẹvbo ọmwa ro na mẹ rrọọ yi, wa gbe rẹn ivbọ vbe iwinna ẹre ne uwa wa rhie ukoki na mẹ ne ọ ko rhie ya de sẹ level ne uwa ya mu yan winna. Wa fẹko, okue social media, Facebook khian ọ ghi vbiẹ Ẹdo. Ọmwa ne u wa gu guan, ọ die Facebook, ọ do rre ovbi erha rre ovbi iyuẹ, Facebook wa na ghi gue, Facebook ọ ghi khian ye lala wa ya gbinna, Facebook ọ ghi ẹbọ ghe uwa. Ha, wa gbe rẹn ivbọ, wa la wo wo. Wa fẹko, wa la wo wo, ivbi igue ye otọ na, ọ ghẹ zọ, ọ ghi talẹ mwẹ, wa la wo wo. Wa fẹko vbe okue Facebook na, ọmwa ne ọ kie egbe ọkhọ, ọ khe family ọghẹ, ọ khian ọghe uwa. Ọ khian ọghe uwa. Ne uwẹ i wa tie ẹbọ na vbe odẹ wẹ, we will see each other for Facebook. Ọkọ mwẹ ọ wẹ ra nọ a? Are you fucking serious? Hey, Baba. Ne ọ zẹ wẹ ne ọ ma zọ ẹse, ọ khian ọghẹ. Erriọ ọkpa post picture erha vbe Father's Day, ọmwa na screenshot, ọ wẹ te irẹn screenshot, ẹkẹsẹ ọ mu ighi yẹn lẹ yẹn vbe picture erha nẹ. Wa la wo wo. Wa do gbe wọn o. Iya. Iya. Ah, ah. Iye mẹ. Wa fẹko. Wa fẹko. Eso ru ye otọ nẹ, ivbi iran ne ọ ghi dee na, ivbi ẹre ghi ke iran mu aro da. Wa ni isan ne ọ ma gia ọ nẹ. Wa mianmian ghe uwa mwẹ emọ. E Twitter na, ẹ ghi winna, I vbe block Facebook, wẹ I khian ẹdẹ, emwi ne u khian ya gbinna, u bu mwẹ a die owa do gbe mwẹ, abi? Erriọ khian gha nọ nian, okue we will see each other for Facebook. Ma na suffer o, wa fẹko. Eso ne ọ vbe gue nene ugu imẹ na, eso vbe gua zẹ nene ebo, ebo gba vbe unu iran, eso akọn ma gba vbe unu. Ọ vbe a type, a type ne ọ ya tie ẹbọ ne ọmwa, ebo ne ugbe ma correct. Ẹ gbe ẹgbe, emwi si wẹ vbe udu, ọ fe gbe ẹre wia su wẹ. Ọmọ balance ponder, my baby. I dey o, I dey one side, I dey relax. Wetin you dey do for my live video? Abeg, no kill me with laugh. Mommy yo, Loveth Aghore, my beautiful mommy. Ije nọ ẹghẹ ne uwa mwẹ ya gbọmọ. Ije nọ ẹghẹ uwa mwẹ vbe gbe superstar, ẹghẹ mwẹ ẹghẹ ne superstar vbe ya broke. Eso wa ne iran go, ah, una wey dey have film na get money pass. Wa rẹn vbene emwi ya je o, wa gie ẹmwẹ gia gbe ikue. Mẹ ghi vbe nọ ya nọ rhie mẹ sẹtin a wu, sokpan ne emwi ne I rhirhi mu yọ, wa si ẹre ne emwa ne ọ mwẹ best interest mwẹ a ta ti ne iran miẹn ọẹn. Wa la wo wo, wa i pa pa pa. Okue vasabi ne uwa ni, wa mu a rrie family house uwa. Wa mu a rrie family house uwa. Uyinmwẹ dan ne ọ lele uwa la ẹgbo. Eso ne ọ ye owẹ la Libya, sẹ wẹ ebo ne uyinmwẹ dan ne ọ ye lele uwa, ye lele uwa. Khian gua pẹpẹpẹpẹpẹ, eso lighi owa ya, lighi vbe ẹvbo ebo, lighi vbe Ẹdo. Ọ ghi ta lele egbe wọọ mwẹ. A rrie evbare, a mu rrie Facebook. A ma miẹn, a mu rrie Facebook. A na mu rrie Facebook. Emwi ne a rhirhi a mu rrie Facebook. Facebook wa khian da agbọn, mẹ vbe ro ẹghẹ I block Facebook vbo. Osi ọnii ma si wẹ, I wa gualọ vbene iran ya khuan igho, ne ọ ghi khuan igho khian, wa gualọ emwi ọkpa emwi eva ne a ta. Iyọkan fẹ, iyọkan black, emwi ma bleach skin mwẹ, editing no dey do am to anything. E no dey do am to anything. If I see enter sun, see am. Vbene ọ je rrie, ọ ye je. Ibo legbe ua. I sẹtin a wu, wa la wo wu o. Wa gberẹn ivbọ. Iwinna ẹre na kherhe kherhe ẹre nọ. Kherhe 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 kherhe. Wa vbe te kherhe ovbi ẹwẹ. Wa vbe te kherhe ovbi ẹwẹ. Mẹ miẹn ọmwa ne ọ ne iyẹn ọmwa ne ẹdẹ gbe the person na wu, emwi ne ọ ya gie emwi ya, emwi ne ọ ya gie a na do a wẹ, a vbene u ta ẹre ọ gha je vbene a na si ẹbọ lo a khian. A te wẹ ne a ya gui o, a te ye ya mwẹ unu, at the end of the day, a na gha si the person bolo a khian. A ke ẹmwẹ ta vbe, a ke ẹmwẹ ta vbe unu, very important. U ke ta ẹmwẹ eso, u vbe orhiọn wẹ, u season ẹn, u viọ ingredients, u zunmwẹ yọ, ẹmwẹ na ma na ta ladian vbe unu rhunmwuda ẹmwẹ na fọ ọmwa nẹ. Screenshot is real, no fear people wey dey around you. Fear screenshot. Fear screenshot. Once you do kpankan, my sister, my brother, you are on your own o. You are just on your own. Ohian ye, a ya save ẹre. Ẹghẹ ne ọ wẹ de burial, wa ye vbe gha lele social media, ọmwa na wu erriọ wẹ nọkpa nọkpa vbe ẹghẹ ni ne ọ na rre agbọn. U dẹ gbe vbe go viral ye iwinna ẹre ne u ka ru khian, u wa wẹ khian vbe ẹrinmwi. Abeg o, make una no use am reach my side o. Abeg, I yo Osanobua lokun ya emwi uwa. Emwi ne I rhirhi post, vbene I rhirhi wẹ picture mwẹ, wa si a ye evba ni. Ọ ma gu wẹ like khian ohian wẹ la wo wo. La wo wo. Ẹ ọmwa I post wa do a ta le rubbish, do a ta ẹmwẹ ne ọ ma khian, ne I do mu ogun amẹrẹ ogun ne Dangote trailer mu de, ne I mu ẹgbẹ ọmwa vbe ẹwẹ. Wa la wo wo na do a bọ miẹn obọ mwẹ vbe egbe uwa, as far as u feed mwẹ, emwi ne I fẹko ya miẹn igho la ọ. U ma wu khian ekpo, u ma wu ọtuẹn khian ekpo, u ma wu ọtuẹn khian ukpọn. Erriọ ẹghẹ na te drama na sign, ọmwa ne ọ vbe sign mwẹ, wa mu ẹki ẹre rria. Iran gie uwa rria. He say wetin you chop. Wa la wo wo, abeg, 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 abeg. Lahọ, emwi ne ọ mu mwẹ rrọọ ye mu mwẹ rre, wa la wo wo, picture mwẹ, ọ ma gu wa like, wa sro gberra. Wa sro gberra, ivbi Osanobua lokun ya emwi uwa, emwi ne uwa rhirhi jaji ya emwi uwa, wa la wo wo. Wa la wo wo. Ẹ te imẹ ke na la video, igbọghọ ne egbe mwẹ ye gbe rhunmwuda data ma easy vbe Ẹdo. Wa wẹ ne wa vbe rhunmwuda uwa vbe ya dọ ne ima vbe ya lighi egbe ima ya vbe setting, ne imẹ vbe ye Benin film ya blow, ne I vbe ye live video ya blow. Since a means of income ọghe emwa ghi nọ. Wa nene sẹ de iwinna ne u winna wẹ Facebook live, wẹ ma rẹn vbe Facebook. U ma rẹn vbe Facebook. U ma rẹn vbe Facebook. Ẹ o ma ghe mwẹ sẹ, u ma rẹn vbe Facebook. Uwẹ ghọghọ, ọ wẹ ra. Ikhuo eso ni rre ẹvbo ebo, iran mu iwinna Facebook, iran mu yan. Still on the ugly face, you look take away. Abeg, I serious. Lahọ. Mouth no dey pain me. Kester Ighalo. Mouth no dey pain me. Unu hia mwẹ, vbene a na miẹn ghe emwa ni kpokpo egbe iran wẹ egbe vbe wẹ yan, egbe vbe wẹ mẹ. Egbe vbe wẹ mẹ, uwẹ mianmian ghe unu mẹ ya miẹn evbare ẹdẹ, abi italọ, italọ ya miẹn evbare ẹdẹ. Unu hia mwẹ ye, uvun, ne I ke talọ si, uvun mẹ sunu mwẹ vbe unu. Egbe, imẹ vbe wan mẹ sin, italọ mwẹ na wa talọ ya miẹn evbare ẹdẹ. So, wẹ ne dadọghẹ la wo wo. Wẹ ne iran la wo wo. Benin film erriọ miẹn nọ nene emwi nene emwi. Izẹ vbe wẹ wẹ, wa na vbe do miẹn arhuọnkpa ne ọ vbe sign mwẹ, I rhie uhunmwu la wẹ gbe ya wẹ film. Ẹ na arhuọnkpa do post picture, arhuọnkpa do a rrie evba, ọ ya talọ ẹmwẹ ne ọ ma khian, wa gbọghọ ne egbe uwa ye egbe o. Vbene I ta vbe film, uyinmwẹ mwẹ kẹkẹ, ne a do miẹn ghi do gele wa dẹ. Wa lahọ. Everybody dey your dey o. Everybody dey your dey o. I no dey vex for anybody, but abeg, abeg. If you know say na bad vibe na you get, abeg stay clear, 'cause eke na na ghọghọ mẹ je. Eke na na wa ghọghọ imẹ je, a na miẹn imẹ, evba wa vbe like. Evba wa vbe like. A do ghe mwẹ ọtuẹn, u ghe mwẹ ọtuẹn ne kherhe, u ghe mwẹ anything ne u rhirhi ghe mwẹ re, u ghe mwẹ ba mwẹ te u like film mwẹ. Maybe ọ mwẹ emwi ne I post, u mwẹ ẹmwẹ ne uan ta. Na ghe maybe u gele mwẹ ẹmwẹ ne uan ta, u ma ho ne u ye ẹmwẹ ni ya gie mwẹ. Eh? Wa di inbox mwẹ. Ẹ ne u drop ẹre ye eke na gbe ya na bẹghe, u do gualọ village people wẹ wa do deba egbe dadọghẹ do a talọ gua, ẹ wẹ vbe page mwẹ, yo Osanobua lokun ya emwi uwa, wa stay clear. Wa wẹ vbe page mwẹ, wa wẹ vbe page mwẹ, wa wẹ vbe page mwẹ o. Ọmwa fọfua wa talọ, ọmwa kuikui wa talọ. Uwa mobọ gualọ na, vbe ne a na miẹn ghẹ skin uwa, imẹ vbe yo igho odẹ ne ọmwa.